E realidat ta ku e kambionan mas grandi den e kurpa humano ta ora ku bo ta bira un tiener, ora ku e hormonanan ta kambia bo kurpa i ora ku e hormonanan ta baha. Ora ku nan ta bahando, bo tin 20, 30, algun hende a tin 40 aña ku e hormonanan, nan a akustumá ku e hormonanan a hasi hopi kos fantástiko pa nos, sea hende hòmber òf hende muhé, pero ya, ku e edat i e realidat di bida, e hormonanan ta start di baha. Den hende hòmber, ora ku e hormonanan ta baha, nos ta yama esei andropause, i ora ku hende muhé su hormonanan ta start di bira un tiki vervelend, e ta start ku premenopause, ku por start ku 30, 35 aña, i e ta e komienso di menopause, ku ke men ku e muhé no ta haña su menstruashon pa un aña largu. Mi ta wak ku hopi hende hòmber. Mi ta yama andropause e síndrome di e leon kansá. Bo ta wak ku hende hòmber nan tabatin ánimo, nan tabatin hopi diferente smaaknan pa bida i esei a baha. I e por produsí problemanan emoshonal i problemanan spiritual tambe, ora ku un hòmber a pèrdè su ánimo. Den hende muhé, e komienso di premenopause i menopause, nos hopi biaha ta wak rabiamentu. E hende muhé ta rabia pa nada i nan no sa pakiko, pero e ta e kambionan den e higra ku ta produsiendo e rabia, i si e komunidat ta eduká su mes, esei ta e sekreto pa hopi hopi diferente kos. Ku edukashon bo sa kiko ta pasando, i ora ku bo sa kiko ta pasando, bo por hasi algu p'e. Mañan anochi, djarason, 7:30, e ta pa un ora, e ta na e lugá Occasions, Birthdays and More, ku ta net patras di Subway taken over di Floramart. E ta gratis, pero bo mester yama Oduber Agency pa hasi un sita, un reservashon. E bo por manda un e-mail pa info@oduber.com òf Facebook.